Tänases tuleproovis tuleb igaühel teist esitada omaenda spontaanne, improviseeritud, koha peal sündiv ja otse südamest kogu kehasse minev tantsunumber minu poolt valitud telesarja tunnus muusikale. Mingisugused... Sina ei tea, mis on muusika, aga kui sa kuuled, siis sa sellest nii kuni aru saad. Nii et sina, kui lärvi kuuled, siis tantsid. Nii. Kes tahab olla esimene? Ma olen! Sobib esimesena Mirteli tunnusmuusika on Padja klubi. Ai, kramba, samba! Või on me? Aplaus! Argo, tujurikkuja! Argo, saab tujurikkuja! Aplaus! Vapustav! Nii, vapustav! Vaprad ja ilusad läheb Tõnis. Läheb jääl! Reporter, Juss! Reporter? Tere, tust eetris on uudised. Õnne 13 läheb Kaisale. MacGyver! MacGyver ja MacMart! Väike soovitus televaatajad, te paned kodus ilma hääleta ja vahet pole, mis taustaks paned, mis muusika kõik tantsid ühte moodi minul. Ei olnud, ei olnud. Vahe on täiesti. Oli, oli.